Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Februari 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arjentinar kuthóttun Dong San Suu Kyi re dóribolla waring nelai diyé, yíanolla nelaiyé statement NLD. Arkan raijjor hál haliyot din bodin ocánti de yíanolla Bangladecé gorér perecani boiçók Dhahat. Arkan raijjo Punajan cóoror háibar fani loi tokolif decítta. Thailenor zobinor uore ek cáttar bútore 4000 uore dóijje decítta Bormar. Hóboror tofsil. 2017 mazé Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolore koum hótom karwai jenosaid goijjé dé yíanor babote Bormar hókumot NLD lla bóliyóre Brokor president janab Mastor Thung Insafor torfóttun 2019 mazé Arjentinar kuthor mazé Rohingyaye sóiyi bisar hók faibolla bóliyóre kes kúli aiccé dé yíanor fúañtiyana Arjentinar torfóttuno tadarat goitté goitté 2025 Februarir 13 tarikor hálotor mazé Bormar zimmadar Dong San Suu Kyi só 25 zonoré dóribolla bóliyóre Arjentinar torfóttun waring nela diyóre aiccé dé yó asé. 25 zonoré dóribolla bóliyóre waring nela diyé dé, éçe bútore Bormar decór buddí dóiya Dong San Suu Kyi só furan tamadda tin zon yó cámil asé dé yíanolla bóliyóre 27 tarík Februari 2025 hálotor mazé NLD torfóttun statement bair gorí aiccé dé íbar mazé decór buddí dóiya Dong San Suu Kyi dó tamadda úu tin zoré dóribolla bóli waring nela diyé dé yían ekkán decíttalla perecanir hóbor hoiyóre yó NLD torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. ICJ mazé yó Rohingyaye hók faibolla bóliyóre OIC r modot loiyóre Gembiyattun Bormar hókumotolla kes kúli aiccé dé íbar mazé 2019 Disemboror 11 tarikor hálotor mazé decíttar zimmadar Dong San Suu Kyi yó cámil óiyoré hotábattára hoói giyé hoiyóre yó NLD torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Dong San Suu Kyi hoóde íba 2008 kanun loiyóre torika mozin sole de uggúa manúic hoiyóre yó NLD torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana 2021 Februarir 1 tarikor hálotor mazé militari torfóttun ana tín gorí decíttar uore din bodin zulum ókkol gorédde gorér, aró becá-becí decór zimmadar ókkolóre yó gereftari goijjé hoiyóre yó NLD torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana furan tamadda tin zon dó decór buddí dóiya Dong San Suu Kyi re Arjentinar kuthóttun dóribolla waring nela diyé dé yían ekkán decíttalla perecani lade hotá hoiyóre NLD torfóttun elan gorí ailé yó Arjentinattun hotá yíanoré kobul nogoríbou dé yíanoré buzá zar hoiyóre yó kissú decítta ókkolé báfa sinta ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolóre jenosaid gorédde thaimor mazé Dong San Suu Kyi dó furan tamadda tin zon cámil nái hoiyóre NLD torfóttun elan ókkol gorí ailé yó Rohingyar torfóttun din bodin Dong San Suu Kyi cámil asé dé yíanoré fura kuth ókkolót elan gorí aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decítta ókkolóre hókumot NLD ye jenosaid zulum gorí ehónor thaimor mazé dec duniyattún basibólla bóliyóre Rohingyaré lifi dilé noóibo hoiyóre yó kissú báfa sinta gorí ókkolé elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. NLD r zimmadar Dong San Suu Kyi re dó furan tamadda tin zoré basaibólla kucíc gorí ailé yó Arjentinaye hotá yíanoré sáf gorí kobul goríbou dé yían dahá nozar hoiyóre yó Rengumor siyasatdar ókkolór torfóttuno báfa sinta ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé NLD report. Arkanor hál haliyot din bodin ocánti dahá zar hoiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar hodún Februarir 27 tarikor hálotor mazé Dhahar mazé boiçókot mocra goijjé dé éçe elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana boiçók íbar mazé Rohingyalla bóli Bangladecór hókumotor torfóttun zimmadar banai diyé dé Dhaktor Holilur Rahmano cámil accíl dé yíanoré NSU hóborottún lekíyoré aiccé. Bangladecólla yó honó mosibot aái foóñsibo né hoiyóre Bangladecór torfóttun becá perecani ókkol, sinta ókkol zahér gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Arkanor hálhaliyót din bodin becá bicí perecani lager hoiyóre yó boiçók íbattún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Bangladecór zobinor uore Arkanor wotoni decítta Rohingya 13 lak foijjonto asé dé itarár wafesir mamlar babote Bangladecór torfóttun NLD r hókumotor yó elan gorí baade NLD ye Rohingya íinoré wafes lizaibóu buli elan gorí baade wafes nonizai ar motta militari hókumotor yó Bangladecór torfóttun elan goríyoré kissú razi rabbot óiye dé thaimor mazé Arkanor mazé larái ónor zoriya Rohingyar wafesir mamlar ham becá dur óigiyoi hoiyóre yó Bangladecór torfóttun becá bicí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecólla yó ocánti lastat foóñsar goi dé yíanolla buli Bangladecóttun becá perecani lager hoiyóre yó NSU midiyattún lekíyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkanor Punajeng cóoror mazé ehónor thaimor mazé decítta ókkol háibar faní loiyóre becá bicí mosibotot ar hoijjat asé hoiyóre yó Punajeng cóorottún elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana bosóre bosór Punajengor manúic ókkolottún háibar faní loiyóre mukabela gorí aá forer ehónor thaimot bosór ibár mazé yó becá bicí háibar faní loiyóre decítta ókkolottún musáfiri zibon gorí aá foredde yíanoré Punajeng cóorot boinné dé dukkíta maincé din bodin elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjo Punajeng cóoror mazé Mog bagi loiyóre militari loiyóre larái ónor zoriya aró faní ókkol foóirot gudat éndilla fatkua ókkolor mazé fúai giyói dé yíanoré yó Punajeng cóoror manúic ókkolé perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé ek búl fanílla 2 gónthar musáferor zagat zaa foredde yíanoré yó perecanir sáte elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjor mazé militari hókumot accíl dé thaimor mazé yó Punajengor manúic ókkololla cántittú loi fanír honó bebosta goijjé dé nái. Ehónor thaimor mazé Mog bagi uçí aiccé dé itarár hañsé din din decítta ókkolé elan gorí aiyér dé Punajengor manúic ókkololla fanír bebosta gorí dibolla buli yó decítta ókkolé elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Western News Report. Bormár decítta ókkol din din Tháilenor zobinor uore foóñsor goi dé yíanoré 26 tarík Februari 2025 hálotor mazé Tháilenor fulicor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Februarir 18 tarík lóti Februarir 24 taríkor ek háftar bútore Bormár decítta ókkol tara mowon goillé dé éndilla 4800re dóri faijjé dé yíanoré Tháilenor fulicor torfóttun dó fulicor midiya ókkolottún elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Bormár decítta cóo baár decíttaré yó dóijje dé yíanoré yó Tháilenor hókumotottún elan gorí aiccé dé yíanor dó 9500r uore beggúne dóijje dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Thailand report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.